Today, we are going to learn how to pronounce Thai final consonants. In Thai, there are 8 final consonant sounds in total. I'm going to divide them into 2 videos, live ending consonants and dead ending consonants, to make them easier to remember and practice. In this video, we'll focus on live ending consonants because for foreign learners, these are usually easier to pronounce than dead ending consonants. If you are ready, let's get started. Live ending consonants in Thai include 5 final sounds: งองู นอหนู มอม้า ยอยักษ์ and วอแหวน Each one belongs to its own group, traditionally called แม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย and แม่เกิล These 5 groups match the English sound, the NG sound, the N sound, the M sound, the Y sound, and the W sound. However, if you are learning Thai seriously for reading and writing, you may need to remember a bit more because some groups have multiple letters that share the same final sound. Let's start with แม่กง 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 Thai Mekong is similar to the English the NG sound, and this group has only one final consonant, งองู The pronunciation of Thai final consonant is slightly different from English. In English, the NG sound often has a small release at the end, like ng. For example, in long, sing, and bring. But in Thai, you should not release that final sound. Just shape your mouth as if you are going to pronounce the NG sound and let the sound fade naturally. For examples, ชง มอง มง เสียง Now, let's look at how sounds are combined in Thai. Thai speakers often memorize words by using the letter names. For example, ชอ งอ becomes ชง. But the letter sounds themselves are pronounced separately, similar to English phonics. In Thai, the initial consonant is pronounced with an implied short vowel a. So, the word ชง begins with ชะ ชะ. Next is the vowel. Some people may wonder why there is no visible vowel in this word. In Thai pronunciation, this is called a reduced vowel or hidden vowel. It means that when a vowel combines with a final consonant, the vowel form may disappear or be partially hidden, but the vowel sound is still pronounced. This helps make reading and writing easier. For words that begin with one consonant followed by a final consonant, the hidden vowel is o. o. So the pronunciation starts with the consonant plus the vowel. Sha, o, cho. Then you finish with the final consonant, ngongu, by shaping your mouth for the NG sound and let the sound fade naturally. Sha, o, cho, cho, ngo, chong, chong. Thai spelling follows suffix pattern. You start with the initial consonant, then the vowel. Combine those two sounds. Each word had a final consonant. Add it to the combined sound. If there is a tone mark, adjust the tone at the very end. For example, เลี้ยง เลี้ยง ลอลิง ละ เอีย เลีย เลีย
งอเลียงเลียงไม้โทเลี้ยงเลี้ยง Now let's spell words in the Mekong group like Thai speakers ชงชงชอช้างชะโอชกชกงอชงชงชงนมชงนมชงชาชงชามองมองมอม้ามะอมอมองอมองมองมองเห็นมองเห็นมองเห็นมองผ่านมองผ่านมองผ่านโมงโมงมอม้ามะโอโมโมงอโมงโมงชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงกี่โมงกี่โมงกี่โมงเสียงเสียงสอเสือสะเอียเสียเสียงอเสียงเสียงเสียงเบาเสียงเบาเสียงเบาเสียงดังเสียงดังเสียงดัง easy right next group แม่กลแม่กลแม่กล Thai Mekon is similar to the English the N sound. This group uses Nonu as the main letter based on its name, but there are 5 additional letters that share the same final sound. ยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิง and ลอจุฬา As before, we do not release the final sound like n, which you might hear in English words like fin, ten, and sun. Just shape your mouth as if you are going to pronounce the N sound and let the sound fade naturally. Now let's spell like Thai speakers. Man, man, มอม้ามะแอแม่แม่นอแมนแมนไม่เอกแม่นแม่นแม่นยำแม่นยำแม่นยำจำแม่นจำแม่นจำแม่นเวนเวนวอแหวนวะเอเวเวรอเวนเวนเวนเช้าเวนเช้าเวนเช้าเวนบ่ายเวนบ่ายเวนบ่ายวานวานวอแหวนวะอาวาวาลอวานวานจักรวาลจักรวาลประวานประวานเหรียญเหรียญหอหีบรอเรือหอหีบรอเรือ is a consonant cluster sounds ระระเอียเหรียเรียยอเหรียญเหรียญเหรียญห้าเหรียญห้าเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญสิบเหรียญสิบคูณคูณ
คอควายคะอูคูคูนอคูนคูนต้นคูนต้นคูนต้นคูนคูนคูน Next final consonant group แม่กลมแม่กลมแม่กลม Thai แม่กลม is similar to the English the M sound and this group has only one final consonant มอมา as before we do not release the final sound like m which you might hear in English words like arm home and time Just shape your mouth for the M sound and let the sound fade naturally. Let's spell like Thai speakers. ลมลมลอลิงละโอโลโลมอลมลมชามชามชอช้างชะอาชาชามอชามชามซ่อมซ่อมสอเสือสะอสอสอมอสอมสอมไม่โทซ่อมซ่อมยิ้มยิ้มยอยักษ์ยะอิยิยิมอยิมยิมไม่โทยิ้มยิ้ม Next group แม่เกยแม่เกยแม่เกย Thai แม่เกย is similar to the English Y consonant sound and the I sound. This group has only one final consonant, ยอยักษ์ and is usually easy to pronounce. It's a life-ending consonant, similar to English word ending in the Y sound, where the sound continues smoothly without a hard stop, like toy, fry, and buy. You simply shape your mouth for the Y sound. Don't add an extra sound like y. Just let the sound fade naturally. Now, let's spell like Thai speakers. ขายขายขอไข่ขะอาขาขายอขายขายสวยสวย This is another example of a reduced or hidden vowel. For word with three letters where the second consonant is vowel, the hidden vowel is ua. Ua. The reason for reducing the written form is the same as before. When there is a final consonant, it makes reading and writing easier. สวยสวยสอเสือสะอัวสัวสัวยอสวยสวยรวยรวยรอเรือระอัวรัวรัวยอรวยรวยกล้วยกล้วยกอไก่ลอลิงกระอัวกลัวกลัวยอกล้วยกล้วยไม่โทกล้วยกล้วยช่วยช่วยชอช้างชะอัวชัวชัวยอช่วยช่วยไม่เอกช่วยช่วย Let's move on to final group แม่เกิล
แม่ girl แม่ girl Thai girl is similar to the English W sound. This group has only one final consonant, vowel, and the pronunciation is simple. Just shape your mouth for the W sound. Don't add an extra sound like w. Let the sound fade naturally. This is similar to the W sound in will, feel, now, and how. Now, let's spell like Thai speakers. ข้าว ข้าว ขอไข่ขะอาขา ขาวอขาว ขาวไม่โทข้าว ข้าว แมว แมว มอม้ามะแอแม่ แม่วอแมว แมว เจียว เจียว จอจานจะเอียเจีย เจียวอเจียว เจียว ไข่เจียว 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 หิว หิว หอหีบหะอิหิหิวอหิว หิว หิวข้าว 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 หิวน้ำ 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 And that's it for life ending consonants. I don't think they are too difficult, right? Once you understand how to compare them with English sounds and adjust the way you release the final sound, you will be able to pronounce them correctly. Of course, we still have 3 more final consonants, which are the dead ending consonants. We will continue with those in the next video. For now, that's all. Don't forget to like, share, and subscribe. I will see you in the next video. แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ